Warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Miki dan Teddy. Di usia Miki yang ke, mungkin ke-70 lah. Ko parangai Miki ya, sahabat Miki dan Teddy. Ko si Miki. Ini si Miki ya, ini parangainyo si Miki. Ah, cari apa Miki? Mau menerkam si tekukur Miki ya? Ah. Si Miki ada-ada wae. Ini si Dolan, ini si Dirga. Ki. Ha. Ha. Ha, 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 ha. Ki, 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 ki. Ah. Malili ya. Ki, bao Lili lah. Panggil Lili lah. Li. Li. Mau turun Ki siko-siko. Turun je payah. Eh. Dah makan. Picayolah ka Abak. Sahabat Miki dan Lili. Untuk hari ini, kepandaian si Miki bertambah sekian tu selamat apa? Di usia 7 bulan. Sebelumnya Miki pandainyo mangsa kepuyuk. Sekian dulu video dari si Miki, Miki nakal. Jumpa lagi lain waktu, sahabat Miki dan Lili. Bye bye. Ki. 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 Oi. Oi, Ki. Nak senja sikit. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki. Miki. Oi, oi.